Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mutandilola pang'ono inenso ntanyadako. Akutero Paulo afuna anyadire chani, akuyankhula zimene zifukwa chani. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachisanu pa 23 Juni chaka cha 2023. Ndi Lachisanu la Mulungu wa 11 Pachaka. Mawa toyamba ochokera nkalata yachiwiri ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Korinto. Mutu wa 11 ndime 18 kuzawerenganso ndime 21b kulekeza 30. Salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo namba 34. Chauta amamva napulumutsa anthu ake nthawi ya mavuto. Tikalira kwa iye ndithu sadzatitaya amayankha. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera. Mutu wa 6 ndime ya 19 kulekeza 23. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Ambuye akhale nanu. Mawa mu mthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 6 ndime ya 19 kulekeza 23. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, musadzunjikire chuma pansi pano, pamene njenjete ndi dzimbiri zimaononga, ndiponso mbala zimathyola ndi kuba. Koma mudzunjikire chuma kumwamba, kumene njenjete kapena dzimbiri siziononga, ndiponso mbala sizithyola ndi kuba. Pajatu kumene kuli chuma chako, mtima wako umakhalanso komweko. Maso ndiwo nyale zonikira thupi la munthu. Koma ngati maso ako sali bwino, m'thupi mwako monse mumakhala mdima. Tsono ngati kuwala kumene kuli mwa iwe kwasanduka mdima, mdima wake ndi wochita kuti go. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, lero lachisanu Paulo oyera kunena kuti timulekerere pang'ono nayenso abwekere, anyadire, achitire thamo zimene iye ali. Kenako yekha kudzitsutsa kunena kuti yayi, koma ngakhale zimenezi zili zopanda pake, zimenezi zili zopanda ntchito, tandilolani ndinenebe. N'chifukwa chani Paulo akunena izi? Anthu aja amene anabwera ndi chiphunzitso chonama, anthu aja amene anabwera kuwipitsa dzina la Paulo, anthu aja amene adabwera kunyazitsa maphunzitso a Paulo, amadzibwekera kuti ifeyo nde oyenera kutimvera chifukwa wani ife nde ayuda timatha kuyankhula chiyuda, ifeyo ndi amene tili zidzukulu za Abrahamu enieni, ifeyo ndi amene Mulungu adatipatsa mthenga weniweni. Ndiye Paulo akuti ineyo chifukwa cha zimene chipongwe akupanga chimutandilola nanenso muone kuti ndine otani. So Paul is equating kapena akuonetsanso ma credentials ake zimene iye ali nazo. Akuti tu ikakhala nkhani yonena kuti they are Hebrews, ayenenso tu ndine muyuda. Pakati pawo amakhulupirira kuti munthu oyenera kumumvera, sinanga Ayuda anali atabalalika madera osiyanasiyana such that kuti ena amalephera ngakhale kuyankhula chiyankhulo cha makolo awo chenichenicho. Monga chilili chichewa cha masiku ano kuti alipo ana ena kuti amadzidziwa kuti ndi Amalawi koma mwina akulira muliyenda, akulira ku Botswana, South Africa, ku United Kingdom, ku America, amadzidziwa kuti ndi Amalawi koma chichewacho sichingathe. Moti akauzidwa kuti tayankhulani tu chichewa akanika. Nde Paulo amamwika mgulu limenelo kuti imene jandinzika ya kuTasisi singathe kuyankhula uje ifeyo ndi mutuona tiyankhula chathu cha makolo. Nde Paulo wabwera pakati pa kuti asakunamizeni tu, akuwalembera ineyo nde katakwe oyankhula chani, Chihebericho, Chiyudacho nde ineyo. Komanso akamati ndi zidzukulu za Abrahamu, ine nde mbadwa yeniyeni, Mwisraeli weniweni ndi ineyo. So he has equated zonse, ma credentials zonse amene amaoneka kuti amutchubulira Paulo. Kenaka akamukamba za kuumbala, Paulo ndi uja amauza kuti yaye koma chachikulu sikuti nkuumbala monga kulire kuthupi, chachikulu tiumbale mitima yathu. Chifukwa chani Paulo akukamba zonsezi? Poyambirira akumva chisoni kuti anthu aja analekerera kuti azikamba zachibwana zonyazitsa mthenga wabwino, sanafune kuteteza. Koma beyond above tingaphunzire chani kuzimene Paulo akunenazi? Paulo oyera afuna atuonetse kuti kukhala mtumiki weniweni, kukhala kapolo weniweni wa Yesu Khristu,
kukhala munthu weniweni otsatira Yesu Khristu ndikulolera kusauka chifukwa cha dzina lake, osati kungotchula chabe dzina kuti ayi ineyo ndine Muisraeli weniweni, kapena ife ndiye asembe, kapena ife ndalandira ubatizo, kapena ife chali chathu ndezenizeni. Nchifukwa yake mkatikati mokamba izi Paulo akunena kuti musayiwala abale kuti ine chifukwa cha dzina la Yesu Khristu ndidalandira zowawa, ndipo wazitchula zowawa zimenezi m'magawo atatu. Koyambira kuti ndidakwapulidwa katatu konse ndi zitsulo ku bwalo la Roma. Iyeyo pokhala ngati a Roman citizen samenera kuti akwapulidwe ndi zitsulo zimenezo, amasungira anthu ena amene ndi achikunja. Koma Paulo chifukwa kuti akulalika dzina la Khristu limene anaona ngati libweretsa chipolowe, anamkwapula ngati si mu Roma ayi. Pajatu iyeyu ngakhale anali mu Yuda analinso ndi citizenship wa Chiroma. Ndi akuwauza kuti ngakhale ineyo ndinali osayenera kukwapulidwa, koma chifukwa cha dzina la Yesu Khristu ndinalolera kukwapulidwa. Chachiwiri akuti maulendo asanu onse anandikwapula ndi zikwapu 39. Akamalemba mabuku ena, maversion ena amanena kuti anandikwapula zikoti 40 kuchotsapo chimodzi ndi 39. Chimene akuonetsa ndi chani? Chona anazunzika, analandira punishment ngati munthu ndi wachifwamba, ngati munthu wowukira chifukwa cha uthenga wabwino. Ndiye chimene akutionetsa ndi chani? Tizilolera kuvutika ngati tiunena kuti tuchitirana matama pa za Chikhristu. Tionetse kuti Chikhristucho tikuchivutikira, osati kuti anthu atitame, koma chifukwa tufuna dzina pa mapeto pa zonse, dzina la Yesu Khristu ndi limene likhale pamwamba. Monga atiuzire Yohane mawa pamene tichite chaka chake. Yohane 3:30 amanena kuti inu muzikula ine ndizichepa. Koma tumwina ena timalolera kuvutika ndicho linga choti mayina athu basi ndi amene atchuke. Paulo sakupanga zimenezo ndicho linga chonena kuti dzina lake litchuke. Anthu ena aja achiphunzitso chona machicha amachita zimenezi chakuti anthu awatame mayina awo akule. Koma Paulo akupanga izi ndicho linga choti anthu avomere uthenga wabwino. So in a nutshell, mwachidule, ndi chani chimene Paulo afuna tiphunzire tsiku la lero? 1, chibwana chathu pa Chikhristu chimapangitsa ena kutipenzerera. Mpingo datiphunzitsa maphunzitso abwino, umatiphunzitsa maphunzitso abwino. Ena makolo athu anatiphunzitsa maphunzitso abwino. Ena ndanzathu kumene anatiphunzitsa maphunzitso abwino. Koma believe you me, your parents won't be with you always. Ansembe, a sister, a brother, a group, a deacon sadzakhala nanu nthawi zonse. Ikwena nthawi ina mukhwime m'Chikhristu kuti muthe kuchifotokoza kwa anthu ena, muthe kuchinyadira kwa anthu ena, muthe kuchimvetsa ndicho linga kuti musakhale confused. Koma ena tidangoyima, timafuna Chikhristu chathu tife tikuchikhala, koma azichikulitsa ndi ena. Nde timafuna ansembe atipangire mibindikiro, timafuna abraza ndi amene atipangire manovena osiyana-siyana. Tili ndi udindo osamala Chikhristu chathu. Chibwana chathu pa Chikhristu chimapangitsa ena kuti atipezerere. Monga Chikhristu tidachilandira, tiphunzirenso kumachitengulira. Tiphunzire tsiku ndi tsiku kuti tizikula. Nchifukwa yake mpingo umatikira mibindikiro ija, misulo yosiyana-siyana, maphunzitso a mpingo osiyana-siyana. Tikuyesetsa ndicho linga kuti Chikhristu chathu chizikula. Koma mukuona kuti ena basi chilandire ubatizo, chimene amadziwa iwo ndi kulandira Eucharistia. Zoti kuli misulo sapita, zoti kuli mibindikiro sapita, zoti kuli maphunzitso apadera mpingo sachita, zoti radio athu, Radio Maria, Tontufye, Tigawane, Kuwala, Ali Nafe, Luntha Television, Radio Maria, akuyesetsa maphunzitso osiyana-siyana ndicho linga kuti ena asatipezerere pa Chikhristu chathu. Koma mukuona kuti ambiri tilibe nthawi yomvetsera ngakhale maprogramu okomawo. Tikhale ndi udindo osamala Chikhristu chathu. Ndi zimene afuna atanthauze Paulo. Chachiwiri akutionetsa kuti ngati nkotheka, mivi imene mdani akugwiritsa ntchito, ngati sititalikitsirana ndi Mulungu, ngati sitichimwitsa, tiwakhe mivi yomweyo nafenso nkuyigwiritsa ntchito pobukitsa dzina la Khristu. Paulo akugwiritsa ntchito ma arguments amene anthu opotokaja anagwiritsa ntchito pobwekera zimene iwo ali. Ife ndi Ayuda, ife timatha kuyankhula Chiyuda, ife ndife zidzukulu za Abrahamu, ife timalalika mwapamwamba. Paulo akubweretsa zinthu zomwezo, inde wanena kuti ngakhale zili zolakwika, koma akuzigwiritsa ntchito for the sake of the souls of the people kuti asalowerere. The point is, we should match the enemy's tactics, need be, as long as we win each other towards our God. Nchifukwa yake mpingo pakati pathu, ukaona kuti ena akugwiritsa ntchito chani polalika nthenga, ena akugwiritsa ntchito ma TV, ifenso tili nayo yathu TV. Kaa kuli ma radio a mipingo ina ndi zipembedzo zina, mpingo nawonso nafenso tilowerere konko. Kaa kuli ma newspaper, nafenso tilowerere konko. We are using the very tactics kuti nafenso tikhale at par. Mukumbukiretu zijana achita Daniel. Ataona kuti
anthu akuphunzira kwambiri maphunziro achikunja ncholinga yoti apotoza Aisraeli. Nawonso anakalowa komweko, anagwiritsa ntchito maphunziro omwewo, nzeru zapansi pano zomwezo anazigwiritsa ntchito moyenerera kuthandiza anthu kuti amvetse za Mulungu. Much the enemy's tactics need be for the sake of our salvation. Kaena akugwiritsa ntchito kwambiri foni pofalitsa zinthu zoti zitipotoze mchikhristu, akugwiritsa ntchito internet njira zoti zitisokoneze mchikatolika chathu. Nafenso tigwiritse ntchito mafoni omwewo, tigwiritse ntchito social media yomweyo, tigwiritse ntchito ma WhatsApp omwewo, ma Facebook omwewo kuti tithandizane kukhazikika mchikhristu chathu. N'chifukwa yake muona pakati pathu pali ma WhatsApp, magroup siyana WhatsApp, Facebook. We want to match the devil's tactics. Ndicho linga chonena kuti nafenso tiyandikirane pafupi ndi Mulungu wathu. Tikabwera mmawu athu amuthenga wabwino akunena kuti diso ndiye nyali ya moyo wathu. Ndiye ngati nyali sitisamala, ndiye ngati nyali izima, kodi moyo pitanso kotani tigwa mu mdima. Chimene afuna atuonetsa Ambuye Yesu nchonena kuti chani? Akutionetsa kuti kunja kuno zochitika ndi zambiri, kunja kuno zoona ndi zambiri, kunja kuno zakumva ndi zambiri. Koma ifeyo tili ndi udindo umodzi, kusankha zoyenera kumva, kusankha zoyenera kuonerera, kusankha zoyenera kuthira diso lathu, kuthira chipenyero ena amatero. Otukwana will always be there. Olaula will always be there. Ofuna kuchimwitsa nzawo will always be there. Komano Christian principles zidzatithandiza, limene ndiye diso lathu, zidzatithandiza kusankha zinthu zoyenera kusankha. Kuti izi sindifuna ndizionerera, izi sindifuna ndizimva. Tili ndi udindo osamala moyo wathu in a nutshell. Atithandiza Ambuye tsiku la lero poyambirira kutengulira moyo wathu auzimu. Kachiwiri kumvetsetsa cholinga cha Mulungu mmoyo mwathu kuti potero tisalowerere pakumva ndi kuonerera zinthu zolakwika. Ndikufunireni abale ndi alongo tsiku lopambana. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.